Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kabor-i ajok Karbi Anglong District arta ningkan 58 pleng-et aphi Karbi Anglong Autonomous Council Guest House avarsai longpo. Kids Miss India International Beauty Pageant kachepate along kehaidun Jadrisa Nanda Tokbipi aphan karcho. Umlaer Assamese LP School Headmaster Pradip Rongpi aningkan ningkan school ahem chedamde. Kardom, pini prime time abirta kethan abang neli Sami Marvelous Rongpharpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Pini Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong asong japo atum chelang rapet pen Diphu arongsopi kapachingthurji aphan pura Diphu Rongnihang aban Transport Syndicate along biha keklem adim Commercial Complex, Diphu ahithi along motor gari kapasang adim Multi Storied Car Parking, Town Hall lapen Karbi Anglong Autonomous Council Guest House kekimji aphan long-e kesom asai dengpon. Pini long-e kesom amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lam kejaipon ateng ke Commercial Complex kekimponji aphan kuti 22, Multi Storied Car Parking kekim kerangponji aphan kuti 8, Town Hall kekimponji aphan kuti 7 ra lakh 50, lapen Karbi Anglong Autonomous Council Guest House kekimji aphan kuti 44 atangka pathekponsi pini long-e sompontanglo. Bangso asai jongsi ningkan isi angbong patang un pulote Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal ahin pen puthot kuti 100 atangka nangkepithuji aphan lamchak nangchipilo. Lasi thekadar atum la ningkan isi angbong patangvekji aphansi sodak pen pachiniponlo lapen ningkan isi angbong patangte pulote thekadar atum aphan hem kangsam kebengji puta CEM Tuliram Ronghang lam jai. আমাৰ কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ পৰা চেংচন হৈছে এইটো city infrastructure development fund, এইটো 100 ক্ৰ'ৰ, এইটো ডিফু, অকল ডিফু টাউনৰ কাৰণে, ডিফু চিটি বনাবৰ কাৰণে আমি গৈ আছোঁ। সেইটো কাৰণে ইয়াত এটা প্লেনিং কৰি আছোঁ, মাষ্টাৰ প্লেন কৰি আছোঁ। তাৰ কাৰণে 100 ক্ৰ'ৰ আমি বেলেগ বেলেগৰ আঁচনি আমি ইয়াত ভৰাইছোঁ। আৰু আমি ছেপ্টেম্বৰ মাহত এইটো আমি টেণ্ডাৰ কৰিম। চৰকাৰে আমাৰ DPR কৰি চেংচনটো দিলে, আৰু আমি DPR দিলে টকা চেংচন হ'ব, তাৰপিছত আমি টেণ্ডাৰ কৰিম। আমি ছেপ্টেম্বৰ মাহত পৰা কামটো আমি আৰম্ভ কৰিব পাৰিম। আৰু আজি সাতকোৰ জৰিয়তে যোৱাবাৰ অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া আহি ভেলা স্থাপন কৰিছে। আজি ভূমি পূজন হৈছে। ইয়াত 22 কোটি টকা মাৰ্কেট কমপ্লেক্স তাত থাকিব, বিয়াৰ থাকিব, চিনেমেক্স বুলি কয়, বিয়াৰ থাকিব, ৰেষ্টুৰেণ্ট থাকিব আৰু শ্বপিং মল থাকিব। ইয়াৰ পিছত আমি আকৌ multi story parking, Diphu টাউনত পাৰ্কিং যিটো সুবিধা, তাৰ কাৰণে আমি ডিফু multi story parking এটা 8 ক্ৰ'ৰ 50 লাখৰ আজি আমি ভূমি পূজন কৰিছোঁ। তাৰপিছত জ্যোতিৰাম hall, town hall ফাইনেন্সৰ জৰিয়তে আমি ইয়াত 7 ক্ৰ'ৰ 50 লাখৰ আজি ভেলা স্থাপন কৰা হৈছে। আৰু লগতে 44 ক্ৰ'ৰ কাৰ্বি আংলং গেষ্ট হাউচ, আজি তাৰিখলৈকে কাৰ্বি আংলং গেষ্ট হাউচ কাৰ্বি আংলং নাই। গতিকে আমি কাৰ্বি আংলং গেষ্ট হাউচ 44 ক্ৰ'ৰ সাতকোৰ জৰিয়তে আমি ইয়াত স্কিমটো আনিছোঁ, চেংচন কৰা হৈছে। Lasonsi Diphu arongsopi arlo along non ansose kapalangmeji aphan long 22 adim high max power light post lapen Diphu a-ward 3 along street light kepiponji aphan sitame 500 street light kapathekpontanglo puta CEM Tuliram Ronghang pangdakponthu. গোটেইখিনি টাউন এৰিয়াবিলাক আমি হাইমেক্স পাৱাৰৰ কামো আৰম্ভ কৰিছে, 22টা হাইমেক্স পাৱাৰ এতিয়া কাম চলি আছে, আৰম্ভ হৈছে, ফাউণ্ডেশ্যনবিলাক কৰি আছে। আৰু লগে লগে আমি 500 চ'লাৰ লাইট, প্ৰত্যেক ৱাৰ্ডত আমি চ'লাৰ লাইট, আমি ষ্ট্ৰীট লাইট, চ'লাৰ ষ্ট্ৰীট লাইট, এইটো আমি কৰিছোঁ। এটা বছৰৰ ভিতৰত আমি বা ডিফু টাউনটো বহুত এটা পৰিৱৰ্তন আছে। Camera person Sarjip Kathar, Roson Hanse pen Digonda Teron, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong arlo quality education kevanji aphan LP school thanbang atum aningkan ningkan school hem chedamde pen pho throk angdeng kacharli atum aphan arni kepi pensi lo kapethan. Ahok, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ahin pen kaningjepon Karbi Anglong arlo quality education kevanji aphan bor-ilo. Bonta Ke-ongdung LP School along thanbang atum methang chedamdesi pho throk kacharli a-osomar atum aphan arni kepi pensi school a-osomar atum aphan lo kapathan abirta penang an nangdolo. Lasonsi Amri MAC kaparlo Lower Amri Umlaer Assamese LP School along thanbangphu kehai Pradip Rongpi aningkan ningkan sai chiklemklesi Chalaer arong asarthe Ram Bey amekar Rupsing Bey aphan chiklo ejon along sika 500 piponsi school along lo kapathan toi abirta Karbi Anglong Live along birta nangpale. Tangte lapuson ta Karbi Anglong arlo quality education van unji ma? Lapuson asai langno keklem athanbang atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kelang pangchingdun kenangsot. Bi aphansi alangliphan dak ar pekanglo. Puvoiphit sitame pekang, puvoiphit sitame alangliphan pini arni tame chiklo jon pho jon throk alangli thanelo sitame alangli rideng pini anta register ta tekangke lapen office room asabi ta tekangke lapen netum pini nangkomri kevang ahut ateng pulo tangte, sang tame ladak achiklo nang sitame nangle, puvoiphit sitame, osomar aphan an tun pipe pipe pusi pu. Labangso sang abang ke SMC president secretary atumsi chepahemphu pensi kopi pine alanglitum abang vedetlo. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong Amri Branch Committee pen kachiningri alam ti abang lapusonlo. Netum non kedobom council along kacharibom la education EM pen chenglok, CEM pen chenglok, ladak kapaphihup along netum ansose kapaphrang nangji aphan pusi netum abang ke labangso school pensi aphrang netum ningje thelo, puvoiphit sitame. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Guwahati ITA Machkhowa Auditorium along kapado kedamtang Jakhong niphai kep arni Kids Miss India International kachepate along Salaikhati Biswanath District arlo Salaikhati arong amekar Jeswar Tokbi pen Runali Rongpipi atum asopi Jadrisa Nanda Tokbipi arta ningkan throksi pini Council Conference Hall along CEM Tuliram Ronghang kejapon Team Karbi Anglong abitung atum pen karcho asai dengpon. Jadrinath Nanda Tokbipi, Kids Miss India International Beauty Pageant kachepate along kechengsi anong-e kachepalongdun lake Karbi akhei aphan isi nongme kevanpilo. Alangli ingdeng isi mate class 1 angdengsi Biswanath Chariali Little Star English School alongsi charlibomlang. और फ्यूचर में तुमको क्या बनना है? आगे जाके क्या बनना है तुमको? ভৱিষ্যতলৈ তুমি কি হোৱাৰ সপোন দেখিছা? এক্ট্ৰেছ। তুমি মডেলিঙলৈ যে আগবাঢ়ি আহিছা, তোমাক কোনে বেছিকৈ ছাপোৰ্ট দিছে? মা আৰু পাপাই দিছে। তুমি ক্লাছ 1 বুলি কৈছা ন? স্কুলখনৰ নাম কি তোমাৰ? Little Star School. ক'ত আছে এইখন? Jyotisha, what is your hobby? My hobby is modeling and dancing. Pinpur me, bangso kachepate along India angkangpi kaprek kaprek adim pen vangsi pangrumpet pen bang 170 abangpi atum chepatedun. তেওঁ international level টুৰিজিমৰ ওপৰত মিছ কিডছ এটা পাইছে, তেওঁ উইনাৰ হৈছে। তাৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল তৰফৰ পৰা আমি আৰ্থিক এটা সহায় দিছোঁ 2 লাখ টকা। আৰু লগতে তেখেতক আমি ফেলিচিটেট কৰিছোঁ। আৰু এই ছোৱালীজনী এতিয়া চাৰিটা কাণ্ট্ৰি যাব, এতিয়া শ্ৰীলংকা, আমেৰিকা আৰু থাইলেণ্ড, এটা কাণ্ট্ৰি যাব, চাৰিটা কাণ্ট্ৰি তেখেতে এতিয়া পাৰ্টিচিপেণ্ট থাকে, তেওঁ সহায় কৰিছে। তাৰ কাৰণে আমি যিমান সহায় কৰিব লাগে আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে সহযোগিতা কৰিম। এনেধৰণৰ নতুনকৈ ইছ্যু হোৱা জুৰি অকল আমাৰ ইয়াত টুৰিষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা যিটো নেকি তেখেতে এৱাৰ্ড দিছে, এইটো নহয়, স্পৰ্টছে হওক বা এডুকেশ্যনে হওক, বেলেগ বেলেগ ক্ষেত্ৰ হওক, আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল বা টিম কাৰ্বি আংলং যি সহায় কৰিব লাগে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল সদায় আছোঁ। আৰু নতুন প্ৰজন্মক আমি সেইবিলাকৰ সুবিধা দিবৰ কাৰণে আমি সদায় বা এনকাৰেজ কৰিবৰ কাৰণে আমি টিম কাৰ্বি আংলং সদায় আছোঁ। Laso angbong Jadrisa Nanda Tokbipi isi kechengsi anong-e chepalongdun. Alangliphan non America, Thailand, Paris, Bangkok lapen Sri Lanka heihui adim along kapaklangdamji aphan kepha do pusi Jadrisa Nanda Tokbipi asarpi than. Anchot ta kali, bangso akarcho amei along ardi kipidun JLF, KASS, DKPCKA, Jakve NGO asong atum tame ardi pidun. Pini karcho amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ahin pen ningkangsam pen tangka lakh isi a-cheque pi pajirdun. Diphu pen camera person Roshan Hanse pen Diganta Teron, Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta abangke lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kardom.